Versos de agua dulce, colección inconclusa. Jorge Iván Correa y María del Rosario Vázquez. Compilación 1993. Presentación. La palabra poesía en griego, poiseis, significa hacer que ocurra algo extraordinario. Y mágico es el hecho de que posibilita la pesquisa, la mirada amorosa sobre la poesía del agua y la publicación de los resultados de esta búsqueda. Es difícil encontrar un tema más noble y afecto a la palabra poética que el agua. Se diría que poesía y agua son sinónimos en su esencia, elementos de la naturaleza, responsables de las civilizaciones, sustentos de vida, pensamientos omnipresentes, garantías de la existencia, fundamentos de la cosmogonía. Es sorprendente cómo no ocurre hecho, proceso o sueño en el cual agua y poesía no sean origen y sustrato, desde el claustro materno hasta el alimento que nos sostiene cada día, desde la quietud de la muerte hasta los sentimientos humanos, dolor, ira, alegría, desde la circulación constante, aparente o subterránea hasta el mínimo cambio que experimenta la materia. La nobleza de sus características las aúna, móviles, transmutables, libres, ubicuas, generosas. Agua y poesía, redondez del universo, sinónimos la gota y la palabra. Este es un intento de detener por un instante en la memoria el devenir del agua, su fresco paso en facultad de la palabra poética, a la cual se le brinda homenaje con este libro. Sería saludable una historia del agua en Colombia que buceara en distintas épocas sus usos, cuidados y maltratos, pero ante la complejidad de tamaña tarea, parece más viable y más grato intentar una búsqueda de impresiones y referencias a través del devenir poético. Es sin embargo claro que esta travesía ofrece entre otros dos riesgos prominentes. El primero y quizás más arduo es el del tiempo, nunca suficiente, que puede llevar a omitir poemas importantes o a que se escape algún poeta sacrosanto. El segundo es el referido a cierto sacrificio en la calidad de algunos poemas y el gusto personal, en gracia al intento por obtener una visión del agua en el transcurso poético del país. Es decir, no es esta una antología en sentido estricto, sino una bitácora de navegación para que cada lector disfrute y complete. Se ha empezado siguiendo un orden relativamente cronológico, revisando inicialmente la poesía precolombina y el manejo de la naturaleza que hicieron nuestros indígenas, manejo que parece olvidarse sistemáticamente por todos nosotros. Para empezar, los libros de historia y las enciclopedias omiten casi por consenso la vida precolombina e inician nuestro registro desde la llegada de los europeos. Por eso dicen América, 500 años. Pero no. Los fósiles y restos encontrados hablan de 30.000 años, 300 siglos de vida natural, de sabiduría del agua. En las llanuras del Caribe, por ejemplo, convergen tres grandes ríos, Magdalena, Cauca y San Jorge, en la depresión Momposina, e inunda durante 8 meses al año sus 500.000 hectáreas. Los zenúes diseñaron y construyeron un sistema de canales artificiales que les permitió la explotación del área durante más de 2000 años. Con este sistema hidráulico aprovecharon los sedimentos fertilizantes en la agricultura y en la cría de peces en los canales, capturándolos con sus manos. Ahora en las crecientes estos ríos nos ahogan, nos inundan. En la cuenca hidrográfica del Amazonas, pulmón del mundo y mayor reserva forestal del planeta, donde no se deben talar los árboles por la delgada capa de humus, los indígenas cultivan en chagras. Son pequeñas porciones de tierra que toman prestadas a la naturaleza por 2 o 3 cosechas y las siembran mezcladas, reproduciendo el modelo de la selva primaria, policultivos asociados. Así no necesitan fumigaciones con productos químicos y preservan el agua. El transporte en grandes bolsas y canoas se hacía por los ríos y los canales, así aún sin sedimentar.
El agua también se usaba para la sed, la agricultura, los remedios naturales, la diversión, en suma para la vida. Los indígenas no nos dejaron un desierto, ya que para su pensamiento no hay una línea divisoria estricta entre el hombre y los demás elementos de la naturaleza que están sujetos a él, a condición de que éste les haga ofrendas, les pida permisos y respete sus derechos. Por ello el agua está presente en sus cosmogonías y en sus mitos. Basta recordar a Bachué, a Bochica. En sus rituales recordamos las ceremonias en las lagunas, en los ríos, el lavapatas, por ejemplo, de los agustinianos. Por ello su poesía es un reflejo de la vida. Los Kogis inician el poema de la creación así. Primero estaba el mar, todo estaba oscuro. No había sol, ni luna, ni gente, ni animales, ni plantas. Solo el mar estaba en todas partes. El mar era la madre. Ella era agua y agua por todas partes. Y ella era río, laguna, quebrada y mar. Y así ella estaba en todas partes. Los paeses cantan a Yuma, el río Magdalena. Déjame sumergirme en las frescuras de tus aguas para purificar mi espíritu y refrescar mi cuerpo. Poesía elemental, profunda como su vida, más espiritual que material, con mucho tiempo para las hamacas, para las curaciones. Y si no se les puede preguntar a los mamas Kogis, a los pocos que sobreviven arrinconados en la Sierra Nevada, al exterminio de la conquista, la colonia y la república. La sed que padecieron los invasores en su travesía de la mar Océana y que casi se les impide llegar, pareció ser premonitoria de la devastación que iniciaban en el continente de las aguas. Entraron por los ríos y fundaron pueblos en sus orillas. Los cronistas, muchos de ellos clérigos que llegaron con los guerreros y las prostitutas, cantaron con las rimas y los metros, sus asombros, entre ellos naturalmente los de las cascadas y los ríos. Francisco Antonio Vélez, ladrón de Guevara, dice así en su romance El salto del Tequendama. Ver de Tequendama el salto, la curiosidad no admito, pues es aquel bello monstruo, aquel sonoro prodigio, aquel músico de nieve, aquel dragón de granizo. Dice también Domínguez Camargo, corre arrogante un arroyo por entre peñas y riscos, que enjaezada de perlas es un potro cristalino. Durante la colonia son muchos los cronistas anónimos, algunos otros reconocidos, como Juan de Castellanos, Juan de Cueto y Mena, que nombraban el agua a veces admirando lo que ven y otras haciendo reminiscencias de sus lugares de origen y de los otros puertos. Los ríos siguen siendo los principales medios de transporte y la salida del mar. El río Grande de la Magdalena es la arteria principal. Es el dictador sobre el trazado de abruptos caminos para transportar a lomo de mula mercancías y culturas, como más tarde lo sería el recorrido de los trenes. La poesía criolla empieza navegando en brújulas más europeas que nativas, asumiendo tardíamente influencias lejanas. Parece el agua confinada a un lugar decorativo y accesorio. Jorge Isaac dice, tu incesante rumor viene escuchando desde la cumbre de la lejana sierra. Los ecos de los montes repetían tu trueno en sus recónditas cavernas. Juzgué por ellos tu fraudal, fingíme tras vaporoso velo tu belleza, y ya sobre tu espuma suspendido, gozo en ahogar mi voz en tu bramido. También flota en la nostalgia como en Aures de Gutiérrez González, infancia, juventud, tiempos tranquilos, visiones de placer, sueños de amor, heredad de mis padres, hondo río, casita blanca y esperanza, adiós. Para nuestros románticos tardíos el agua no parece tener existencia por sí misma, como no sea una metáfora del alma, de la pureza, de la vida eterna, de su destino, como en esta estrofa de Julio Flores. Nuestras hadas, niña loca, como aquellas olas son, yo hallé néctar en tu boca, tu hiel en mi corazón. Para otros, el agua principal es la más lejana, la de otros nortes. Así dice Rafael Pombo. Ahí estás otra vez, el mismo hechizo que años ha conocí, monstruo de gracia, blanco, fascinador,
enorme, augusto sultán de los torrentes, muelle y sereno de tu sin par pujanza. Ahí estás, siempre el Niágara perenne. Soltario en su cofa y con su propio catalejo, Diego Fallón otea el peligro venidero. Huyó de ti la fortuna en el albor de tu vida, y fue tu indefensa cuna por el hombre sorprendida. Y hoy tu cauce es catacumba, porque así lo quiso el hombre. Tu manantial fue catumba, sin una flor y sin nombre. La naviera colombiana de comienzo a la navegación por el río Magdalena en los grandes vapores, esos hoteles flotantes con sus orquestas criollas y sus parejas en luna de miel, bailando en cubierta mientras dulcemente bajan babillas, caimanes, garzas, peces. Pero las calderas del David Arango, del vapor Manizales, del Cartagena y de los otros viejos habitantes del Mississippi necesitan combustible. Samanes, tamarindos, piñones de oreja, caracoles, ceibas, grandes árboles de las orillas y de las vertientes fueron desapareciendo, calentando el agua necesaria para mover las ruedas peltas. Entrando el siglo XX, país bucólico y pastoril empieza a transformarse. Se apeñuzcan en grandes poblaciones las gentes que abandonan los campos y los pequeños caseríos. Se encogen los espacios y se canalizan los ríos para que fungan las alcantarillas y cloacas domésticas y de la naciente industria. La vida se hace menos provinciana y las comunicaciones allegan noticias de otras latitudes. Irrumpe una poesía que se presiente más cálida, como la de José Asunción Silva, Barba Jacob y el Tuerto López. Este periplo da fe de la abundancia del agua en los poetas del siglo XX, con nombres propios de lugares y aguas: el río Cauca, el Sinú, el Paez, las cantinelas de Nariño, la Palma del Quindío, marcan el norte en la rosa de los vientos de León de Grave, José Artel Matilde Espinosa, Aurelio Arturo, Luis Vidales. Entre surtidos movimientos e istmos humedecen esta poesía ríos, lagos, aguaceros, lloviznas, nubes, cascadas, lágrimas y besos. Hasta mediados de esta centuria los ríos aún prodigaban sabiendas para anzuelos, chinchorros y atarrayas. Entre tanto, la laguna del poema de Mario Rivero es invadida por el suburbio. El camino de pinos, deshecho ahora en remolinos de polvo, hedor, aceite, a hierros y a piñones engrasados, reemplaza el aroma amable de los peros. Y hay alguien que manipula el volumen de un radiotransistor del otro lado de mi pared, protegida en lo alto con cascos de botellas. Llega lo que Occidente llama progreso, el desarrollo, la civilización, la industria, las ciudades, ya convertidas en metrópolis, ofrecen deshumanización y una contaminación verdaderamente apocalípticas. La poesía de nuestro tiempo ha sentido la inminencia de la catástrofe y la designan con distinta fortuna. Muchos de sus representantes: Álvaro Mutis, nombrando sus tierras cafeteras y sus aguas, José Manuel Arango en sus poemas cada vez más orientados sintéticos, y Raúl Gómez Jatín en sus pueblos costeños y tantos otros. En Colombia, en este final de siglo, el ensayo, la poesía, claro, la narrativa, prolijamente y hasta la oratoria se han embellecido. Desde este último género nos viene a la memoria este antiguo decir: construyamos un país donde se pueda volver a pescar de noche. El estatuto de bondad no se lo confiere a un poema, claro está. El naturalismo obvio rampante, quizás su sentido de la vida, que puede parecerse. Por nuestra parte, el método infalible para reconocer un buen poema radica en la cantidad de escalofrío que nos produzca. Se excluye, por supuesto, el arroz que producen los sustos, ciertas tierras muy frías, los poetas de alcantarilla y los que no se bañan. El agua, ella es lo que dijeron los sabios, la memoria inconsciente, la gran sacerdotisa. Jorge Iván Correa B., María del Rosario Vázquez.